everyone, my name is Frida. The book that I'm going to be reading today is called Luca's Bridge, El Puente de Luca. I'm going to be reading it in English and then in Spanish. Luca waved goodbye through the backseat window. The car moved slow and heavy. Everyone was quiet, even the radio, until Mommy broke the silence. We'll get used to it. We'll have a good life. But I'm going to miss my friends, cried Luca, holding his trumpet tight. Luca se despidió por la ventana trasera. El auto echó a andar, lento y pesado. Callaban todos, incluso la radio, hasta que Mami rompió el silencio. Nos acostumbraremos, tendremos una vida buena. Pero voy a extrañar a mis amigos, lloró Luca, abrazando su trompeta. Mommy and I don't have the papers we need to stay here, Papi said, his voice shaking. We have to go back to Mexico if we want to stay together. Ni Mami ni yo tenemos los papeles para seguir trabajando aquí, hijo, dijo Papi. Su voz le temblaba. Tenemos que irnos a México si queremos estar juntos. Papi said the same the day he received the letter that made him and Mommy cry. They don't want us here, yelled Luca's older brother, Paco. You are both citizens. You can come back when you're older if you want. But not us. Mommy could not hide the sadness in her voice. Papi había dicho exactamente lo mismo el día que recibió la carta. Esa carta que los hizo a él y a Mami llorar. Nos están botando de acá, gritó Paco, el hermano mayor. Ustedes son ciudadanos. Podrán regresar algún día, cuando sean grandes. Pero no nosotros. Mami no podía esconder la tristeza en su voz. Do you think my friends will visit? Asked Luca. Mommy didn't answer. ¿Me visitarán mis amigos? Preguntó Luca. Mami no contestó. Luca looked out the window and imagined himself flying with a flock of birds. The highway stretched long and thin for a while. Then it looped and soared like a roller coaster. A line of languid trucks traveled on the other side. Are they going home? Wondered Luca. Luca miró el paisaje fuera de su ventana y se imaginó volando con una bandada de aves. La carretera se estiraba larga y angosta. Luego se daba la vuelta y subía como una montaña rusa. Una fila de camiones languidos viajaba al otro lado de la pista. ¿Estarán yendo a casa? Pensó Luca. This is it, Papi said, and he squeezed Mommy's hand. Luca felt their hearts were squeezing too. Luca could see a bridge in the distance. A cloud covered the sky. Everything had turned gray and scary, even the guards. Aquí estamos, dijo Papi, y estrujió la mano de Mami. Luca sintió que sus corazones también se estrujaban. Luca veía un puente a la distancia. Una nube cubría el cielo. Todo se había vuelto gris. Todo daba miedo, incluso los guardias. But I can't even speak Spanish. How will I make friends? Luca cried. His tears slid down his cheeks and puddled on the shiny brass of his trumpet. Luca sobbed quietly until he ran out of tears. Luca rompió en llanto. Pero ni siquiera sé hablar español. ¿Cómo voy a ser amigos? Sus lágrimas resbalaron por sus mejillas y se emposaron en el brillante metal de su trompeta. Luca lloró en silencio hasta que se le acabaron las lágrimas. Grandma's house sat atop a hill. The furniture was patched and mismatched, but Grandma smiled, warmed up the small home like a fireplace. Are we all going to sleep here? Asked Luca, surprised. La casa de la abuela quedaba a la cima de la colina. Sus muebles lucían gastados y llenos de parches, pero su sonrisa irradiaba tanto calor como el fuego de la chimenea. ¿Dormiremos todos juntos? Preguntó Luca con asombro. Papi nodded. I'll find a job. Hopefully soon you and Paco will have your own bedroom. At supper, Grandma said, Donde come uno, comen dos. She serves black beans and rice from a small pot.
Where one eats, two can eat too, Mommy repeated so Luca and Paco could understand. Grandma's pot must be magical to feed all of us with so little, Luca thought. Papi asintió. Buscaré trabajo. Con suerte tú y Paco podrán tener una habitación pronto. A la hora de la cena la abuela dijo, donde come uno, comen dos. Y les sirvió frijoles negros y arroz de una olla pequeñita. Mami repitió en inglés, where one eats, two can eat too, para que Luca y Paco entendieran. La olla de la abuela debe ser mágica para alimentar a todos con tan poco, pensó Luca. Luca opened a window and smelled the salty air. The streets narrowed and twisted like a ribbon. A tiny flycatcher perched on a power line like a lone musical note on a staff. The radio played the notes of an upbeat song. Luca had heard Mommy sing this song before. He tapped his finger to the rhythm and glanced at his trumpet. He reached for it, but Mommy said, no music now, hijito. We've had a long day. It's time for bed. Luca abrió la ventana e inhaló el aire salado. Las calles se daban vueltas como una serpentina. Un pajarito se paró en el cable de electricidad como una nota musical en un pentagrama. La radio tocaba una canción alegre. Luca había oído a Mami cantar esta canción alguna vez. Siguió el ritmo dando golpecitos con los dedos. Luego estiró la mano para agarrar su trompeta. Pero Mami le interrumpió. No es hora de música, hijito. Hemos tenido un día muy largo. Vamos a dormir. Luca lay down on his new bed. He yawned and his eyelids felt heavy. Everything around him faded into a lazy swirl. Good noches, trumpet, he mumbled. Luca se recostó en su nueva cama. Bostezó y sintió los párpados caer pesadamente, mientras todo a su alrededor se zumbaba en un remolino perezoso. Good noches, trompeta, murmuró Luca. Something cold and smooth poked his arm. He opened his eyes, astonished. It was his trumpet. He played a note and his body began to float, then another note, and another until he was flying out the window and through town. And then the strangest thing happened. Algo frío y duro le golpeó el brazo. Luca abrió los ojos asombrado. Era su trompeta. Tocó una nota y su cuerpo comenzó a flotar. Luego otra y otra hasta que flotó por la ventana y sobrevoló el pueblo. Y luego sucedió una cosa de lo más extraña. Luca's music formed a bridge that took him all the way back home. La música de Luca formó un puente que lo llevó de regreso a casa. Papi's ice cream truck was still parked on the street in front of their old apartment. Luca's climbing tree and his bicycle waited motionless, longing for adventure. El camión de helados de papá seguía estacionado en la calle frente a su antiguo departamento. El árbol de Luca y su bicicleta esperaban suspendidos en el tiempo, extrañando la aventura. Luca played his trumpet, and he drifted in the air again all the way to his school. His friends poured out of their classroom, waving. Luca blew the happy notes of the song he had heard on the radio, the one Mommy sometimes hummed. His friends clapped and cheered as Luca led the marching band. He pirouetted in the air, and he laughed. Luca tocó la trompeta, se elevó nuevamente, y esta vez llegó a su escuela. Sus amigos salieron corriendo de sus salones y saludaron con las manos. Luca sopló las notas alegres de la canción de la radio, la que también cantaba Mami. Sus amigos aplaudían y celebraban mientras Luca guiaba la banda desde el aire. Luca pirueteaba libremente mientras se reía. His laughter woke his family back in Grandma's old house. Their puzzled eyes were fixed on him. I just went home, he said, and told them about it. Then, through fits of laughter, he grabbed his trumpet and played it just like in his dream.
And because happy laughter is contagious, Paco started to laugh, and then Mommy, and Papi, and Grandma. Hasta que su risa despertó a su familia en la casita viejita de la abuela. Todos los miraron con ojos confundidos. Regresé a casa, dijo Luca. Les contó sobre su viaje. Luego se llevó la trompeta a la boca, tocando como lo hizo en su sueño. Y como la risa de felicidad es contagiosa, Paco empezó a reír también, y luego Mami y Papi y la abuela. To Luca, their laughter sounded like music from the radio, and it rang through the air all the way across the border like a bridge to their home where their hearts still lived. A Luca la risa de su familia le sonaba como la música de la radio. Redoblaba jubilosa en el viento y cruzaba sobre la frontera como un puente que se extendía hasta su otro hogar, donde sus corazones aún vivían. Their eyes sparkled, and for a moment their sadness seemed to fly away through the open window. Los ojos les brillaban, y por un momento su tristeza salió volando por la ventana abierta.